horas madihita sude, au si mesaper. Nunga hupa bua Tuhamu, tada halongangan naong binahin ni Jesus, songon na pinahehe na buru ni si Jairus. Dingot tamu dope, saonari, pabua mamuse akan namasa na mabainau porsea Jesus do Tuan jala Mesias. On majabu ni si Herodes Antipas, panggomgomi di luat Galilea dohot Perea. Di bay Jesus magudang tada halongangat di luat na ginomgoman ni si Antipas. Uhati dakot doa kata tada halongangan na binahen na. Dingot hamudora, diboto si Herodes do na marsuguni roha akka jolma tu ibana ala dibunu ibana si Johannes Paddidi. Ra, disolsoli ibana do pabainan nai. Surama, sungod dia holso ni roha ni si Herodes, tiki dibegi ibana Jesus mabait tada halongangan, diluat na ginomgoman na. Takuluku. On marasa patana. Bulus! Bulus! Didi doho. Lului jo si Bulus jala suruh hatop tuson. Olo Tuan. Ise do Jesus nasian Nasareti. Jala lao marhua do ibana. Adong do partalian ni ibana tu si Johannes Paddidi? Out sugari maniadak kubunuh si Johannes. Ayah hai Antipas. Ana masa. Bulus, nabodari. Jorbut dabani pikku. Dini pikki dia kak Jesus halak Nasareti mau tu gijang. Laos didabuho mamuse. Tikilau jongjong au. Disita ibana mapodang nagajang mamonggol rukuku. Bah. Bohai. Pahudul majolo. Ado haroa namasa. Patorang ma. Bulus. Ise do Jesus halak Nasareti. Hasian. Didok naposom sebu sisau ko di manogoton. Ngahubuan akka pemudaimu. Do naburupan nami. Tuani maroho Herodias dibuat kodo pamudaiku. Mauleate mahasian. Perlu do nasida diau. Ngahusukun si Bulus nakaning. Taringok Jesus na manggaori di luat na hugonggomi. Ido, nga di pa buwas yan tipas ni Pinay. Ni Pina, jorbut. Unang be taringoti ni Pi. Na perlu boto ko sonari ise do Jesus isa sitong na. Nahubege sa lilingon. Godanga ka na masadot hatan yak kajol mana so dapot rohaku taringok Jesus. Adong do na boy patorangomu taringok Jesus? Molo taringoti, dang diboto hami. Molo halak parisi mandok, Jesusi parjahat jala pangoto otoi. Alai akka panurat di Jerusalem mandok, molo Jesus marhuaso sian si Bulis. Marasing-asing do pardapot ni halak. Arong namaddo molo Jesus selia na mulak mangulu. Naasing mandok molo Jesus si Johannes Paddidi bawa nadi. So tung ni dokoko be guar ni bawai di jabukon. Sogoro hakku mangida bawai. Lo mamati. Hubege, adong do partalian ni Jesus dohot bawa na hubunui. Naing balos sonon na do pabaynaki? Unang pola mabiar ho Tuan. Partukang do ibana. Akka halak namang hiuton ibana pe, si jala dekke do. Akka nasusa jala na pogus. Satokin nai, lupa do jolma tu ibana. Tungod dia mata da halongangan na binahin nai. Tutu doi? Ninna rohakku, jo ma Jesusi. Suruh may ibana tuson. Jala pangido ma asa dibahen, tadda halongangan di jolom. Sa tolop duaw tuatanay. Molo dang buhay di bahin ibana, buhay mabotohon ni Tuan. Molo ibana, dos songon jolma na asing. Na mangoto-otoi akka sisian mo. Giot dorohani si Herodes Antipas, lau manada isi dosa sitong na Jesus, alay mabiar do ibana.
Ala mabegi taringot tada halongangan na binayan ni Jesus, gabi marroa maakahalaksian Galilea, Dekapolis, Jerusalem dohot Judea, lau manada ibana. Songoninang halak Idumea tukan selatan, halak Tirus, dohot halak Sidon tukan utara. Gudang do halak marsoal taringot ise do Jesuson, dohot sudi tada halongangan na binainna. Jara diboto Jesus doon. Tiki di pardalana tu Kaisarea Filipi, di patorang Jesus matuaka apostelna, ise do ibana sa sitongna. Lomod rohani Jesus asa sisyanna mengatusi jala porsia molo ibana Mesias, anak ni debata, tapar rohahon ma. Guru, boy do hita maradi sa tokin? Boy, nga mawas samuate. Sahat do hita di Kaisarea manogoton. Hira-hira, dijakon halaki do hita. Bah jakonon na, tap do hita dohot Mesias. Buasa pos rohamuna na jakonon na hita. Aha do harwana di begi hamu. Molo di dokok kalak, ise do awo. Kuboto doi. Dok mana sida makatai Petrus. Moloho Bartolomeus, aha na di begi ho. Piga-piga keluargaku mandok moloho, si Elia na dipahehe Jehovah. Moloho, songo dia Judas. Satabi, aha tuan? Namarhua doho Judas. Namangetong hepeng doho, denggan matangingon hata ni Jesuson. Rikot doon. Aha na nagtamu, urusakku doon. Wetong pe hepengo tuan. Asa huboto nasay hepengon, tu inganata marborngin. Dang olo hita marborngin didalankan. Tohodo si Yohanes si Judas, denggam matangihon. Rikok doon. Moloho Mateus, aha padok ni si Jalobeo. Nasida madok moloho si Jeremia manangsada siya nakapanurirang na julo. Guru, buasa halak marpikir songoni. Buasa nasida porsea moloho panurirang na jolo. Dang adong panurirang na hea mulak mangulu. Tadeus, buku na badia mandok si Elia ro adorang aririmas ni Jehovah. Alani i, halak na sumangat tusi gabe porsea molo si Elia tutu mulak mangulu. Simon, molo padapot ni halak, isi doaw. Si Yohanes Pandidi. Ido, si Herodes Antipas nanidok musongon babiat. Gabe mabiar, diri puibana ho si Yohanes Pandidi nalaho mabaloson pabahenan nai. Si Elia, si Jeremia, si Yohanes Pandidi. Alay molo padapok muna, isi doaw. Hodo Kristus, anak ni debata na mangulu. Sia dia di boto hamu, buasa hamu persea. Di boto hami do sia tada halongangan na binaemi. Jala marbisuk doho, ahana di dokmu sian Jahoba diramoti ibana doho. Akamalim halak Parise, halak Saduse, panguluni halak Jahudi pe mangida tada halongangan do. Di begitu nahu baritahon, alay dak persea na sida. Guru, porsea doau. Debata mabaiko gabetuan jala Kristus. Akadongan, pikiri ma surat ni aka panurirang taringok Mesias na dipatari dahon Yesus. Mertua maho, Simon anak ni si Jona. Alana, dang na jolma na pabuahon sudei na ituho. Alai, amana di banua gijangido. Di goare maho si Petrus. Jala di atas batuon pau jahok kuhuriaku. Nasubui talu bahenon ni hamatean. Lehonok kumatuho kuci ni harajaon banua gijang. Naung diputus soko di tanoon, songonima di banua gijang. Nasa na pinaluam di tanoon, malua mai nang di banua gijang. Tuson mahamu, akadong aku. Unang di pabuah hamu manang tuisepe molo au Kristus anak ni debata. Alana di pabuah Jehovah duan non ise au sasitokna tuakka halak na porsea. Dia tu si hamudo akadongan aha na nidok ni Jesus tuaka apostelna. Tarlumobi tu si Petrus, didok Jesus tu si Petrus, martua maho. Aidang jolman na po buahon ito ho. Alay damang na disurguido. Buasa si Petrus porsea molo Jesus si Mesias. Ala naung dida si Petrus do tada halongangan na binan ni Jesus. Manang ala ni malona do.
daong. Sasitongna, si Petrus boy manadai si Jesus ala maraleale ibana tu Jehoba. Diurupi Jehoba do si Petrus asa mangatusi i. Sasahalak boy do mangida gudang tada halongangan. Alai molodang maraleale ibana dohot Jehoba dang marlapatani. Ido alana boasa aka pangulu ni ugamo di tiki ngoluku dang mangatusi hasitongat taringot Jesus. Alai, halak na porsea tu Jesus, bui mangida akan narikot na hiamasa. Taida ma aha na masa. Oma, ida nama pitungi mardalan tusan-tuson ngaboy iba na marnida. Nangek dokon unak saya tudu-tudu. Ido, si Jason doi bawa nama pitungi. Jason, ai ho doon, dang porsea ubah. Jason nama pitungi? Dang napangido-ido ibana, nasumando. Si Jason doau, dang mapitong beau, ngaboyau marnida. Bah, buhadalan na. Jesus, mandaison tano tu si malolokku, dido ibana ma, marsua moho tu paridian siloam. Ulaon ma, dungi, boyau marnida. Sia dia dalan na nama pitung gabe marnida? Dang tutui. Adong nama dok, ditijuri ibana tanoi, dilala ma tanoi doho tijurna. Di daison ma tu si malolokku. Dang huat tu si ahalapatanna. Alai, tiki huburi si malolokku, boi ma au marnida. Imana huboto? Di dokon hog warna Jesus. Di dia maibana saunare? Dang huboto bah? Satabi. Tutu do guarmu si Jason? Ido guru, au si Jason anak si Elijur. Tabodo ceritami. Bui doho mangihuton au asa cerita honjo tu akka dongakku, si boto pati do nasida songon au, disan do nasida. Huboto do disina sida, pipik mata pe, boy do au tusan. Beta, ihuton ma au. Hamu akka dongakku. Ba, unga ditadda halap bewate. Begema caritani bawaon, tabo caritana. Jason, patorang ma, iseho jala ahana masa tuho? Goarhu si Jason, anak si Elijur. Ra, ngahea hamu mangida au udul di topi nidalan. Mangido-ido. Pai majo, hodo pangido-idoi, saunari, ngaboi ho marnida? Songonot doi, tutu do mapi tungausian mulai tubuh. Alai, natuari, Yesus halak Nazareti, mandai sontano tu si malolokku, dung huburi, boi mau marnida. Natuari kan ari sabat do. Ngamar dosa Yesus e. Dang di babadia ari sabat. Dak tuhoi na suruh di bata. Songot dia namar dosa, boi mabait tada halongangan si songoni, iboto kamu do. Bawaon, mapitung sian mulai tubuh. Ibana mapitung, dang alani namar sahid. Jala, dang alani nabadabu. Sian mulai tubuh do ibana mapitung. Iboto kamu doon, jala heado taida ibana mangido-ido. Totu, naisuru debata do Jesusi. Sojo. Ulang berbadai, Jason, isi do ibana. Ho mandok, ibana membahek ho merdida.
Porsea doa au Jesus i panurirang. Tutu do ibana mapitung sian mulai tubuh? Di sondo na tuana. Tasukun mana sida. Hamu halak Yahudi nahu parsangapi hami. Ai anakmu na do tahe si Jasonon, ibana madok mapitung ibana sian mulai tubuh. Alai songo dia do dalan na gabe boy ibana marnida? Adrang sei, hudok ma tuhamu, siuloi patik ni si Musa doa. Dok kema, unang mabiar ho. Alana, adong peraturan, molo adong nama dok Jesusi na sinurun di bata, nama doki ikut di babali sia sinagoga. Pabua ma, una pola mabiar ho. Anak nami doi bana, tutu doi bana mapitung sian mulai tubuh. Alai songo dia ibana gawe marnida, isi namang rupi ibana pe, dang di botohami, suku ma ibana. Ngadoli-doli bana, boy do patrangon nai. Jason, las rohanami boy ho marnida, puji ma debata, unang bawa na margowar Jesusi, pardosa doi. Dang hupa boto-botoi, na huboto, na jolo au mapitung, saunari boy au marnida. Madibay Jesus tu ho. Songo dia gabe boy ho marnida. Kan nga hupa torang nakin, alay dang Porsea hamu. Tua hama pa torang aku muse. Olo do harua hamu mangiton ni bana? Ho do si huton ni bana. Hami mangiuto si Musa do. Si Musa do na disuruh de bata. Alay bawai dang na disuruh de batai. Dang huat tu si maksud munai. Ibana do membayan au marnida. Taboto do dang ditangihon de bata jolma na mangalo tu ibana. Alai ditangihon do na mangoloi ibana. Sian na jolo, dang hea adong nama pitung, sian mulai tubuh, gabi boy marnida. Molo dang na disuruh de bata bawaon, totu dang boy ibana pamalupon au. Ai di bagasan dosa doho tubuh, yala barani ho mengajari hami? Syarat di mana tusan? Pakaluar ibana sielo. Jason, nama hua doho? Jahat do pembainan ni alak Parisei, alai ahama dohonokku. Narikot diau boy au marnida, marutang ma au tuho salelingna. Alai, Porsea doho tu anak ni jolmai? Jadi, iso do arwa anak ni jolmai? Ngadi ida ho ibana. Jala saunari ngama katai hodot ibana. Na Porsea do au tuho tuan. Sada tada halongangan na palongang roha, bawai mapitung sian na tubu, dang bui di parsuada jolma. Diliot debatado huasa tu Jesus lau mabain bawa na mapitungi gabi bui marnida. Alai, ahado padok ni halak Parisi taringot tada halongangan non, dang longang na sida mangida huaso ni debata. Gariade di dok na sida do Jesusi halak perdosa. Holan nama persoalan ulaun ni Jesus ditikiari sabat do nasida. Dang Porsea nasida. Gijang ni roha dohot roha mangiburu papitukun nasida. Alai, jolma namar serep ni roha na mangida tada halongangan na binan ni Jesus. Gabi marpos ni roha jala Porsea tu Jesus. Ha Porsea ko pelam tugu tiki huingot na masai. Alai, adong dumusi tada halongangan na asing na mabain rohaku masai longang, on mata da halongangan na sakad diaw. Tangihom ma. Yesus, Yesus. Marta, dak kuripi woi pajupang do todison. Di dia si Maria. Adong nama do naroho tuson, gabe romau. Marta, doa marhabot ni roha.
Saya Jehovah mana mangapuli hoda? Marta, lungud dorohanami tiki mambege ngamarujung ngolu si Lazarus si botong. Oleh atema Filipus. Oleh atema dihamu sude. Au na disoko dang mate ibotoki. Alai dang besongoni. Uboto do mananga hana pinangidom oloan ni debata doho. Nalau hehe do si Lazarus, mulak mangulu do musei botomi. Uboto do nalau hehe ibana. Ala adong do hahehe on diari parpudi. Audo hahehe on do hanguluan. Manang ise na persea diau mangulu do. Nakpe mate ibana. Persea do hodisi. Ido tuan. Porsea doau hodo Kristus anak ni debata naro tu portibion. Marta ala ha porsea mi di pasu-pasu amana di surgui maho. Di dia do si Maria. Hujau peibana. Nion si Maria tuan. Tuhan, aku na disoko dang mate si Lazarus ibotoki. Di dia udianna. Beta mata ida tuan. Nunga opatari mate si Lazarus. Ditanum do bakkena hobartu hasomalan ni halak Yahudi. Dang dihapuri ibana songon nabena ni halak Misir. Alani i nunga baura bakkenai. Nakpe songoni porsiedo si Marta do si Maria tu huasoni Jesus. Diboto nasida do mulo Jesus si Mesias. Alani i dibuan nasida ma Jesus tu udian na si Lazarus. Adung dosa da batu na balga na manutup kuburan ni si Lazarus. Tapa hohom masude. Tatangihon maahan nalaho dohonan ni Tuhan Yesus. Gulik kom mabatui. Alai tuan, ngau patari, totu ngabau bakkena. Ngau dok tu ho, molo persea ho, idomu ma hamuleon ni debata. Amang, mau lihat tema ala ditangi okkoau. Huboto donian natotong ditangi okkoau. Hubaepe pangiduakon asa porsiaro nasida hodo na marsuruau. Lazarus, ruar maho. Hato, tanggal hamu sapu nai. Haheheon ni si Lazarus, patuduhon molo Jesus anak ni debata. Asing do haheheon ni si Lazarus sian haheheon ni halak na asing.
nunga opatari mate si Lazarus. Sude do halak mabotoi. Alani tada halonganganon, gudang halak gabe porsea tu Jesus. Alai, dang sudi halak marlomoni roha tu ahan na niulahon ni Jesus. Gariada, haheheon ni si Lazaruson, mabay Jesus ujung na dibunuh. Tiki situan ni Malim Kayafas mabegita ringot tu si Lazarus. Dibay ni bana do piga-piga hali dalan, lau mamunu Jesus. Si Lazarus pelau bunuon na. Diboto Jesus do na lau mate ibana. Ditikin naung ditotuhon ni debata. Jesus dibunuh akka alo na soolo majakon ibana gabi Mesias. Dibunuh na sida Jesus, asa patuduhon molo ibana dang Mesias. Alai di ari parmate ni Jesus, di bay Jehovah ma gumodang tanda na patuduhon molo Jesus si Mesias. Jadi, ditiki digatung Jesus, hira-hira tongani ari, topu magulap langit, gulap masudi saliling tulujom. Longang masudi halak nadong disi. Takas maon tada sian benua gijang. Dungi didok Yesus mahatana na parpudi. Amang, tutangamu mahupasahat nguluku. Laos ditikii, Roma lalo, gabi marbula maakaduluk batu. Alagugu nilalui, gabi terbuka maka udian, jala markaluar maakabakke. Gabi baribak matire na gabi perholangan ni inganan na badia, dohot na badia situtu. Maribak masian gijang sahat tutoru. Rap masa do osudi on mahwaso ni Jehovah. Adong do na marlas ni roha. Alai adong do na mabiar. Halak na disuruh lau manguhumati Jesus, ujung na gabi maboto, ise do Jesus sa sitong na. Duko di ida ibana na masay, huhut mangida Jesus naong mate, idok ibana ma, tikos do, anak ni debata doon. Lungud dorohaku di parmateni Jesusi. Alai, alahui dasar diri akan nama saon, gabe lampos marohaku, jala porsea au tu Jesus. Di hari patuluhon namate Jesus, huida ma Jesus mulak mangulu muse. Di pahehe jauh badu ibana. Tikilaw au tu Galilea, huida do Jesus di san, jala buyaw muse manangihon ibana mengajar. Au masada sian 500 halak na mangida Jesus. Dungi adorang sonakok tu surgo, marpungu ma Jesus rapon 10 sada apostel na di jonok ni dolok jetun. Tatangihon matona parpudi sia Jesus, adorang somanai kibana tu surgo. Dang horipu diulahon si Judas songoni. Au pe, isen nama boto ibana manjehon tuan. Hape di ida ibana do sude tanda halongangan. Ditangihon ibana do sude ajaran ni Jesus. Tu dia pelau serap do hita. Buasa ibana songoni ate. Ay hola si Judas sila masih hatan? So huboto. Tumago mana asing tahatai. Ay dingot tamu do tahe adorang somate Jesus? Au, si Jakobus, si Johannes do si Andreas. Manuk kutu ibana, adiga doro ajal ni hasianganon. Ay dingot to do tahe Jakobus, aha alus ni Jesus? Kuingot, ibana madok. Dang adong na nangise na boto arina do hotikina. Nang akasuru-suruan na di surgo, nang anak ipe.
holan amana di surgoi do. Ibana madok, rade mahita aladang taboto at digan ajal ni Portibion. Tohodoy. Alay, sonari songon naong taboto, nung nga di pahehe Jehova Jesus. Ibana nung nga gabe toddi, jala. Nga di pa buwa Jehova Ratu Jesus. Taringot adigan ro ajal ni hasianganon. Horas madihamu. Las dorohaku mangida hamu sude na adong dison. Tuan, manukum majo hami. Lau pao jokom mudo harajaun Israel sonari, nga dibotoho adiga masai. Uboto do nalas roham laho mamboto alusna Petrus nunga 2 hali di suku koau. Alai, denggam matangihon. Unak pola mabiar rohamuna taringot adigan masai, Jehova do namarhak disi. Alai jalo muna do, huaso dung roto di perbadiai Tuhamu. Jala hamu masih tidangikku di Yerusalem, di Sadok Judea, di Samaria, rodi ujung ni tanaon. Petrus, anggiat ma di pasu-pasu Jehova ho. Andreas, anggiat ma saya denongani Jehova ho. Tadeus, anggiat ma tondini Jehova manogu-nogu ho. Bartolomeus, Jakobus, Mateus, Filipus, Simon, Jakobus anak ni Alpeus, saya di pasu-pasu Jehova Mahamusude. Thomas, Johannes, anggiat marilehon Jehova tordina tuho jala mamasu-masu ho asaga jang umurmu. Buasa huha porsiai molo Jesusi Mesias? Buasa huha porsiai molo hasit tongani adong dihalak Kristen? Nungga dapot tu bealusna. Molo hamu? Boido hamu madapot laba molo denggad dipikiri hamu. Buasa huha porsiai molo hasit tongani adong disitidangi ni Jehova? Nungga diboto hamu alusna? Songon na binoto muna, holso ni roha, bui lam liling mabain galeha porsiota. Bui do mago hiras ni rohata, jaladang sian roha be panobauta. Au pe hiado songoni, alai hupangido asa dipatugu Jehova ha porsiaku, jala dialusi Jehova do tangiaku. Diurupi Jehova duau mangingot sudi surirang taringot Mesias na adong di diri ni Yesus. Diurupi bahana duau, asa huingot akat tada halongangan na hiadi bai Jesus, dang ganggu berohaku, na perluhu ulahon, ima, sairade, marjaga, jala sai mai mahuhut mangarimangi, sudi tada na hiahuida. Sayang giat madipatugu Jehova hapersiaw muna tu Jesus rajata, ala Jesus do nabi nain ni dibata, Tuan, jala Kristus.